Amigos, seguimos dándole a la adicción Bimbo, porque mis niveles de azúcar no mienten. Acompáñenme a abrir otra pieza de Little Bites, a ver si ya me sale la que quiero. Abrimos la bolsita con cuidado, para no romper nada. ¡Wow! Miren, es Bob Esponja en su cosplay de Don Cangrejo. Chequen esos ojazos azules de inocencia, pero con las tenazas y el trajecito de la avaricia pura. No se mueve si no hay billetes de por medio. Suscríbete para más unboxings que me dejan pobre.